Baengh orn nyei mienh muoz doic deic-bung loh, zorqv yie zaqc zungv mienh muoz doic baengh orn yiem longx nyei. Yiem gauv ndeic ih hnoi naaiv zoux deix naaiv loz-hnoi gong wuov mbuo mangc naaiv ging nqoux mienh hnangv oc. Maaih deix mbuo huaav deic-bung mienh mv buatc jiex naaiv mienh zoux jiex deix naaiv, yie mv zoux bun mbuo mangc. Yie zoux bun huaav mv buatc jiex deix wuov. Mv buatc jiex deix mbuo mangc naaiv. Naaiv dapv jienv ziangh longx ziangh longx naaiv, naaiv 100 lengh norm longx naaiv. Ninh naaiv janx daaih tengx mbuo maaiz biouv bun naaiv dapv naaiv muoz doic. Naaiv, oix zuqc dapv jienv naaiv. Yie zoux bun meih mbuo mangc. Ndau wuov gauv mbuo dox biouv, ih zanc mbuo zorqv naaiv dapv jienv. Naaiv dapv jienv naaiv, naaiv gong camv nyei. Maiv maaih nyungc hec mienh muoz doic aac. Se zanc longc ndiev aqv. Naaiv nor, jangx yie mv ziux mbungh mbuangh mv deix naaiv yie dapv daaih. Yie tengx gauv mbuo dapv naaiv daaih naaiv. Naaiv, naaiv. Dapv ziangx jienv liuz, ninh mbuo ndiev ndeic gaeqv. Ninh mbuo ndiev ndeic gaeqv nor, mbuo mv jiex mbuo dapv. Dapv ziangx naaiv dangv janx zaqc daaih zorqv hnangv naaic muoz doic naaiv. Nor naaiv, ninh maaih ninh jauv nyei muoz doic naaiv, gong camv nyei. Naaiv, jiex bung deix, luoqc deix norm. Luoqc deix norm naaiv, zoux nyei ga'nyaam 60. 60. Aeqv, mv deix naaiv gauv janx naaiv longc nzengc mv deix haah. O, 120 norm mienh muoz doic. Yie zuqc dapv. Yie zuqc taux naaiv daaih ziouc yie. Naaiv mv bung naaiv. Naaiv, naaiv, dapv jienv naaiv. 120 norm mienh muoz doic. Naaiv, hitv jienv naaiv. Lamh ziangx lorqc, jaax yie dapv mbuo yie mv ziux bun mbuo mangc lorqc. Ih zanc naaiv yie zoux lamh ziangx yie ziux bun mbuo mangc. Gorngv naaiv deic-bung mienh nyei gong ninh hnangv naaiv zoux. Zorqv naaiv daaih, naaiv dapv duqv 10, dapv duqv juqv norm. Muoz doic nor, dapv naaiv ninh. Naaiv ninh bienh the box stacked up. Gu'nyuoz naaiv, bienh biouv dapv gu'nyuoz. Mv deix naaiv zuqc mingh taux nzengc. Mv deix naaiv zuqc mingh nzengc. Dangh huaav ndeic-zorng naaic gaeqv jienv nyei mienh muoz doic. Gaeqv huaav ndeic-zorng. Deix i hmuangv dapv jienv biouv yiem nyei. Janx zuov jienv deix. Deix naaiv dongh ga'nyungc ga'nyaam deix naaiv. Auv-mbienv. O, ninh nongc auv-mbienv caux wuov nyungc hnangv. Ga'nyaam. Dapv jienv naaiv. Mienh muoz doic yie mbuox mbuo, zoux nqingh nqou naaiv, gong camv zornc, mv hiuv haaix dauh taux naaic maaih gong bun zoux nzengc. Yie mbuox mbuo, yie mbuox meih mbuo, yie naaic yie zoux jiex nyei, yie hiuv duqv nyei. Mv hiuv lorqc. Naaiv daaih, ninh mv zeiz gorngv gong-bou hniev lorqc, muoz doic, naaiv ninh heng nyei oc. Gong-bou heng hnangv, mv baac meih mv dingh wuov zuqc zoux nyei wuov. Yeah, that one Monterey, this one, This Albion right here. This Albion. Naaiv se maaih ziex nyungc biouv nyei, mienh muoz doic, gorngv biouv naaic mv zeiz nduqc nyungc oc. What's your name? Your name? Cheng. Oh, Cheng. This like Lo's husband. Yeah, yeah, Cheng. Yeah, yeah, exactly. You, when you were born, the, yeah? Right. Oh. Yeah, when baby born like that, we have to name. Cheng, yeah. Cheng, so that How you know, huh? She or he bring that name. Yeah. Huh, you know, huh? No sickness. If not right name, baby get sick, get sick. Yeah. Yeah. This Albion. Albion. Okay. It's Albion. Albion different. Yeah. Long hair. Yeah. Longer in this. Yeah. Yeah. Mostly like that. Her favorite is this one. It's Albion. Cut yogurt. Yeah. Yeah, yeah, yeah. When down a little bit so I can drive my van. You can have the chandler put in the box. Yeah, yeah. It's still in the bucket. Yeah, it's at the end. At the end? Yeah, yeah. Mv deix hnengx deix mingh ndiev. Maaic liuh mv zeiz gauv deix naaic. Gauv hnengx maaic liuh. Gauv nyaam hnengx maaic bun Janx. Ni mienh muoz-doic. Ni, doz ziangx naaiv ni, i korqv. Naaiv i korqv, i korqv muoz-doic naaiv. Naaiv biouv ba'laqc hlo haic ga'nyaah. Mv haih nor gaeqv. Yie gorngv saauv gaax mbu'ziex norm biouv buangv tongv nyei. Doz ziangx hiuv jienv naaiv liuz, liuc nzeix ziangx daaih Janx taux daaih aqv. Bouh za'mi'aqv. Ninh mangc ga'nyaam zoux maah. Amv ndiev gu'nguaaic. Mv zeiz ninh nyei, ga'nyaam zeiz nyei oc. Ni muoz-doic mangc maah. Hnangv naaiv zoux gaax maaic biouv mienh aah. Maiv hungh hec oc. Mienh muoz-doic mbuo mv dungx hnamv gorngv hec nyei jauv naaic, mv dungx hnamv taux. Gunv hnamv haaix nyungc aqc wuov, mbuo nyei gong nyei, lorz zinh lorz nyaanh naaic. Hec naaic gorngv mingh casino mingh taux wuov yietv mbaix yietv pan yietv pan, yaac mv hnangv mbuo hnamv wuov pan ndortv, nyaanh ndortv, mbuo ndortv hnangv lorqc, machine wuov mv bungx nyaanh mbuo mbuo wuov. Aqc oc. Aqc zorc nyaanh mv hec. Naaiv zorqv biouv nyei janx taux naaiv mienh muoz-doic. Naaiv, dangh mangc gaax ninh, o, mienh muoz-doic naaiv. Naaiv torh biouv mienh dongh dauh taux daaih. Zuov jienv mangc gaax. Zungv mv duqv biouv dapv mv zeiz ga'nyaam aqv, ganh duqv biouv torh aqv. Ninh zueiz naaiv zuov oc. Ninh zueiz naaiv zuov jienv daaih gaeqv gaux daaih maanc. Maanc hnangv naaiv. Maanc. They still picking, my friend. Oh, yeah, it's okay. Fresh. Mucha dulce fresa. Hello. It's good. They picking right now. How many you buy? 60? More? Naaiv maaic biouv janx daaih naaiv taux naaiv daaih. Mv daaih naaiv. Jiex mingh tengx gauh mbuo zoux daaih naaiv ga'nangc ziangx. Janx douz biouv muoz-doic naaiv. Tengx auv mienh. Are those Chandler, huh? Chandler sweet. Huh? I like Chandler. Chandler, soft. Yeah. Yeah, sweet. More juicy. More juicy. Yeah. But the weather has to be good. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah. Good, good. Yeah. Albion lasts longer. Yeah. I like Albion. Yeah. Okay, mienh muoz-doic, nor kemv buangh mbuo nzengc jiem naaiv loh. Naaiv douz biouv. Naaiv ga'nyaam mbuo bienh jienv biouv daaih naaiv. Janx naaiv zuov jienv maaic biouv muoz-doic. Naaiv, dongh naaiv loh, mbuo zoux ndeic mienh aqv. Janx mingh ndeic hlen zuov jienv maaic biouv dongh naaiv loh. Okay, norm clip buangh mbuo nzengc jiem naaiv, mienh muoz-doic, buangh mbuo dinh norm clip. Laengz zingh mbuo gorn ziangh mangc oc, bun mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei. Maiv zeiz maiv naanc, buangh mbuo dinh norm clip.